Veo que a las mamis les preocupa mucho cuándo un niño puede contagiar, cuándo le puedo llevar a la escuela y cuándo no. Los primeros 3 a 5 días cuando un niño está engripadito y tiene tos con catarro es el momento cuando puede contagiarle a sus compañeros. Sin embargo, pasado este tiempo queda con una tos seca que se llama tos irritativa. En este momento el niño ya no contagia, por lo cual podés llevarle a la escuela, no hay problema. Te lo recomienda el Dr. Bozano.